Jamwe nteere cia Maili Tatu Igembe Central ibakuromba ukaria nikira bakuuga uturo bwao buri ugwatine, bakiuga nibethirite nindi bakimaka kwa ni umwe wa njeu bariwa nkuchanio iria ciaumire nyuma ya mutano umwe gwaka kanisa mundene iyo ta njira ya gucokia nkatho, na nio mubiachara wa mawambirie kubarutira imakania ndeto iria ni ethirite aikana. Dennis Mugendi na ututariria. Maiciria jamaingi na kimako nibio biujurite mwekuru ntigwa Miririungu wa Mbutura na aana bawe, nteere cia famu Igembe Central, naku ni kuumania na uria bakwathiranite mwanake mubiashara ari nkuma muciini Maua tawe Njoyo Kamincha guciitiria uturo bwao nyuma ya muthaka o Njeji Naman gwakira Murungu kiuru mundene jwao iri nkatho ciawe nyuma ya kumoria mbajua irejite ikumuraga. Uu ndaciumiria ruari au ki media weru, nikenda mbonokia uturo bwakwa na antu bankaria, nontu uu nticitwe maisha ni baba mukuru tawe Joeli Kamincha. Ni nyuma ya uuni kwithirwa indaitue kwa iita riraya na kupitia kuacua na kwora kinya thwana aranshughulikaira, uu ndigwia ndabua, ntici na thina iraumire, uu ni ndanjirie kwona ngitumirwa inya antu ntikumenya, ntikumimbi baumbitia, ndikwanjiria gwoka kanisa, aua kanisa iu iyokwa, ntauma cibitari mbija gwoka kanisa, aua kanisa ikia gwokwa au uu, ntikumimbi awitia, uti mbia ciayo ndi nacio, antu bonthe bampere mbeca, bandira cibitari, na inya ciawe iciario, indi ntikumea ciawe ni ana kethirwa iciakwa endaga imbi biutuma uni anticia maisha, nontu ndikubwithia arusi, nontu ndikubwithia arusi, uni antu ambita gwakwa ambire mbite nyumba ciawe Maua, wita kuo ndanjiriria wacua. Gwatwika akukua piu, bamwindi cibitari, anga i mutindwa na kangeta. Mwana uu atari kinya o, metho jaura, mwiri jwaunikanga cionthe. Ni ndacia kinya biutuma mukuru andingirira iciaro mucii, na i mwana waitwe aja amburia ni mbi arokere abio kiuru, nontu atiwita kanisa. Ndamwira mwana nontu arokere kanisa, ni nacokerie Murungu oke nkatho, amucokia. Murungu gwe abati ucokerua nkatho ka uragwira cio mwana uyu akua, untu ukua kanisa ikaokwa, na niwe ubati kinya ucokerie Murungu nkatho. Bariuga batikumenya ni mbio yongwa igutuma Kamincha babangira jamai uturone, tontu kinya narabatumirite iciaro na utuku aithukiri bwonekana bakirutha nja iji, mantu nandi bagwitia thirikari gutonyera ni kwithirwa uturo bwao buri ugwatine bunene. Indi munda ijwa baba okwa, kwetu twaumite Githare, baba atwa munda naara Githare, aretwa naa Gilune. Na inao twaciithire munda yu ngwoka kanisa, kinya ti jwawe, ni jwa baba okwa, na baba okwa nakuire. Indi uni menyerwe, ningi agworogwa nontu inkwirwa nkorwethua, inkwirwa nkagwatithua, ingukira nyumba ekwa ithua, ndikuo, ingukira utumirwa mba, ba mborwani. Igeria ria andiki ba nteto ria kwaraniria na Kamincha ritirombikana, nyuma yawe kuregi gwitika thimu cietu maita maingi, tukumumenyithia acokie magija aanditwe. Dennis Mugendi, Weru TV, Farm, wandini ya Njia, Igembe Central, kaunti ya Meru.